Helo pawb, croeso i'r live gyntaf yma. Ydyn ni yn neud fel Illumino IT. Gobeithio bod pawb yn iawn heno. A diolch i chi am ymuno efo ni. Felly, dyn ni am fod yn neud lives fel hyn. Dyn ni efo sialens yn mynd mis yma, lle dyn ni'n mynd i fod yn neud un o hein bob dydd. Felly 30 yn y mis Ionawr yma. So ni'n hoffi deud blwyddyn newydd dda i bawb hefyd. Gobeithio bod chi wedi cael gwyliau neis dros yr wyl a falle. Felly, be dyn ni'n gobeithio wneud yn yr live yma heddiw ydy just mynd dros yr fersiynau gwahanol sydd ar gael o Microsoft Teams erbyn hyn i chi. Gymaint o bobl yn y byd erbyn hyn yn defnyddio Microsoft Teams, ond be sy'n digwydd ydy mae'r fersiynau sydd yn dod ar gael yn mynd yn mwy ac yn mwy cymhleth. Mae'n mynd yn anoddach ac yn anoddach i benderfynu be i ddefnyddio ar gyfer eich busnes neu ar gyfer eich sefydliad enghraifft. Felly, da ni jyst am mynd dros yr prif gwahaniaethau a'r gwpl o'r fersiynau gwahanol o Teams mwyn dangos i chi sut mae modd cael mynediad i'r meddalwedd ac hefyd sut mae'r meddalwedd gwahanol ydych chi'n gallu prynu yn gallu gwneud gwahaniaeth yn fyna. Felly, cyn i fi symud ymlaen, fel dwi'n deud, hwn ydy'r live gyntaf da ni wedi wneud. Felly, daliwch efo ni. Os rhywbeth yn fwy o hwyl gweld beth sy'n gallu digwydd ar y live yma, na fydd yr gwybodaeth da ni'n rannu efo chi heddiw o bosib, ond dwi yn gobeithio fydd o gyd yn ddefnyddiol iawn i chi. Felly, dwi am rannu fy sgrin yn fan hyn, a dwi am rannu tab Chrome efo chi yma. Felly, dyma ni ar y tudalen Microsoft Teams a'r fersiynau sydd ar gael i chi. So mae hwn yn dangos i chi be ydy'r gwahaniaethau rhwng yr fersiynau gwahanol yma. Dwi am mynd â chi trwy hwn a dangos yr prif gwahaniaethau o be fydwch chi ddisgwyl efo'r gwahanol fersiynau. Felly, fel welwch chi fyma, mae gennym ni 2 gategori i ddechrau fo. Felly, mae gennym ni Teams i'r cartref, a mae gennym ni Microsoft Teams i fusnes hefyd. Felly, mae Microsoft yn trio symud Teams mwy fewn i'r marchnad cartre hefyd. Felly, newch chi ffeindio bod Teams yn dod yn fwy gweladwy yn hytrach na fel oedd Skype er enghraifft yn y gorffennol. Felly, jyst i fynd trwy hein yn sydyn iawn, newch chi weld fydwch chi gael Teams, fersiwn personol yn efo am ddim, ond mae yna limit o 60 o munudau a 100 o bobl sydd yn gallu bod ar yr cyfarfodydd yna, ydych chi'n dal efo hwnna lle. Mae o yn rhoi gymaint o sgyrsio a falle, a ydych chi angen efo'ch ffrindiau a'ch teulu a falle. Mae hwnna'n ddiddorol cos fyswn ni'n disgwyl bod lot o bobl yn defnyddio app gwahanol o bosib ar eu ffôns ar hyn o bryd i wneud y fath yna o sgwrsio efo ffrindiau a teuluoedd, ond wrth gwrs mae'n edrych fel bod Microsoft yn trio cael ei fewn i'r farchnad yna hefyd. Da chi'n cael 5 GB o storage hefyd efo hwnna, so fedrwch chi weld bod yna chydig o fideo'n i gael o just seinio fyny i'r fersiwn yma am ddim. Rwan ta, os da chi eisiau mwy o feddalwedd o falle gan Microsoft, mae'n bosib i chi gael yr Microsoft 365 personol yma. So unwaith eto, fydd hwnna'n dod efo Teams fel rhan ohono fo. Da chi'n gallu defnyddio yn bersonol. Ond be newch chi ffeindio ydy, mae hwnna yn rhoi wedyn mwy o amser i chi ar bob un o'ch cyfarfodydd i fyny 30 awr, a fydwch chi ddod o 300 o bobl i fewn i'r cyfarfodydd yna. Felly mewn ffordd fysa hwn yn gallu actio fel rhywbeth fysa chi'n defnyddio efo'ch busnes, ond efallai fysa fo ddim wedi labelu er enghraifft fel eich enw busnes chi a falle. So wnawn ni edrych ar hwnna mewn chydig. Efo'r un Microsoft 365, da chi'n cael ei gyd ar apiau Office yma yn ogystal â Teams, a mae lot o hein yn gweithio fe gilydd erbyn hyn, felly mae o yn integreiddio'n dda iawn. Felly, newch chi weld bod bob peth yn dod at ei gilydd yn reit neis os da chi'n defnyddio'r apiau eraill yma yn ogystal â Teams. Felly,
gan bod ni'n sôn am busnesau yn fwy yn fan hyn, so dyna cwbl rili o'n i eisiau dangos i chi'n fyna, so mae'n bosib cael yr meddalwedd yma i'r cartre, ond pen da ni symud ymlaen i'r dudalen yma am fusnes, be newch chi weld wedyn ydy, mae'n dal fersiwn am ddim ar gael, ag mae hwn yn dda os da chi eisiau just roed eich troed yn y dŵr, just gweld be mae Teams amdano fo, just gweld os da chi'n dod ymlaen efo Teams er enghraifft, o leia da chi'n gallu gweld sut mae'n gweithio, sut fysa fo'n gallu gweithio i'ch busnes. Ond mae yna, unwaith eto, mae yna limits ar y faint da chi'n gallu gwario yn y gyfarfod, so mae hwnna'n 60 munud fyna. Felly, er enghraifft, os da chi efo cyfarfodydd sy'n deddol o fynd dros awr, fysa chi ddim, i ddweud y gwir, eisiau gorfod deud wrth rywun ar ôl 60 munud bod chi'n gorfod ailgysylltu mwyn cychwyn cyfarfod newydd. Rwan, mynd i fyny chydig, mae Microsoft newydd ddod allan, wel, rhyw chydig o fisoedd yn ôl, efo yr fersiwn o'r enw Microsoft Teams Essentials. Felly, mae hwn mewn ffordd just yn cael yr Teams i chi, mae just yn cael y mynediad i'r meddalwedd Teams i chi, a mae hwn yn dod i fewn ar 3 punt y mis, ag 3 punt bob defnyddiwr y mis, ond fel dwi'n deud, mae hwnna just yn cael yr mynediad i'r meddalwedd Teams i chi, ond mae o'n gadael i chi wneud cyfarfodydd at 30 awr, mae hefyd yn gadael i chi ddod at 300 o bobl i fewn i'r cyfarfodydd yna. Mae o hefyd yn rhoi yr 10 GB o storfa i bob defnyddiwr o ran ffeils da chi'n gallu storio fewn Teams a falle. Ond un o'r pethau fyswn ni'n hoffi dod â sylw at yn fan hyn ydy, mae gennych chi Microsoft 365 Business Basic, mae hwn yn 3.80 bob mis, a fysa chi'n gofyn, wel, be dwi'n gael am yn 80 ceiniog y defnyddiwr yn ychwanegol bob mis, oherwydd dydy'r gwahaniaeth, wrth gwrs, ddim yn fawr iawn o ran y gost. Felly, be da ni'n gweld yn fan hyn ydy, rhai o'r pethau defnyddiol da ni'n cychwyn cael mynediad i wedyn ydy, da ni'n cael recordio'r cyfarfodydd yna, a da ni'n gallu cael y transcripts allan o'r cyfarfodydd hefyd. A be mae hynny'n golygu ydy bod gennych chi destun o'r cyfarfodydd yna. Mae'n hawdd iawn wedyn cadw nodiadau o'r cyfarfod, a mae'n hawdd iawn wedi chwilio am wybodaeth o fewn y nodiadau o'r cyfarfod yna. Rwan ta, dydy hwn o bosib ar hyn o bryd mond yn gweithio mewn nifer o ieithoedd sydd ddim yn y Gymraeg ar hyn o bryd. Rwan ta, ella fydd y Gymraeg yn dod ar gael ar rhyw bwynt. Ond yn Saesneg, er enghraifft, mae hwnna yn gweithio yn dda iawn. Da chi hefyd yn cael yr opsiynau web o'r gwasanaethau Microsoft yma i gyd yn ogystal. So, mi ydych chi'n cael mynediad i e-bost, OneDrive, SharePoint, ac i gyd o apiau eraill ar-lein Microsoft. Mae'r apiau yma yn dda ofnadwy erbyn hyn. Mi oedd yna amser, ond ni'n teimlo bod yr apiau ddim yn dda iawn pan oeddech chi'n defnyddio'r fersiynau ar-lein. Oedd yna lot o bethau oeddech chi'n gallu gwneud ar y fersiynau bwrdd gwaith, ac oedd heina ddim yn cymaru'n dda iawn o gwbl efo'r fersiynau oedd ar y we. Felly, mae hein wedi dod ymlaen llwyth erbyn hyn. So, da chi'n gallu gwneud lot o'r pethau da chi'n gallu gwneud efo'r fersiynau bwrdd gwaith, a da chi'n gallu gwneud ar y we erbyn hyn. Felly, mae hwn yn rhywbeth gwych i gael yn ychwanegol i be fysa chi'n gael yn y Microsoft Teams Essentials. Rwan ta, yr unig le, i ddweud y gwir, dwi'n meddwl, fyswn ni'n gweld lle fysa ella Teams Essentials yn gwneud mwy o sens i chi, fysa'r ffaith bod chi ddim eisiau cymlethu pethau fewn eich busnes. Felly, er enghraifft, ella bod chi'n defnyddio gwasanaeth arall ar gyfer e-bost, ella bod chi'n defnyddio gwasanaeth arall ar gyfer apiau cynhyrchiant, ac yn yr sefyllfa yna, o bosib, ella bod chi ddim eisiau cymlethu pethau trwy ddod ar gwahanol apiau, ar gwahanol bosibiliadau mae fewn i'ch sefydliad. Ac ella wedyn, fyswn ni'n deud, just os da chi eisiau defnyddio Teams ar ben ei hun, bod hwnna wedyn yn rhywle fysa chi'n gallu just dod â Teams i fewn ar y pwynt yna. A wedyn, symud ymlaen o fyna wedyn,
na I just kind of dweud yn sydyn, felly mae gennym ni Microsoft 365 Business Standard ag Business Premium, a wedyn mae gennym ni Enterprise a bob peth. Rwan, fydd heina I gyd efo Teams yn nhw. Mae yna bethau ychwanegol bosib yn standard, so mi ydych chi'n cael y gallu wneud y webinars o falle hefyd, a ydych chi'n gallu cael gweld pwy sydd wedi bod mewn cyfarfodydd a falle, a cael adroddiadau hwnna. So mae yna bethau ychwanegol ydych chi'n cael wedyn yn standard, ond fel ydych chi'n gweld, mae'r ghost yna wedyn yn mynd yn sylweddol fwy, oherwydd y prif reswm ydy ydych chi'n cael yr apiau kind of bwrdd gwaith wedyn o'r fersiynau o Office. Mae'n diod yn sydyn i fyna. A wedyn, jyst y peth dwytha ni eisiau dangos i chi'n sydyn, oedd mae Microsoft wedi gallu dod â mwy o gymlethdod I fewn i'r pethau yma yn beth ydych chi'n gael fo yn Windows 11, oherwydd mae yna rwan 2 fersiwn gwahanol o Teams hefyd, cos da ni wedi gweld mae gennym ni Teams ar gyfer cartra, a mae gennym ni Teams ar gyfer busnes. Felly, jyst dalwch efo fi, dwi jyst am rannu fy sgrin yn hytrach na rannu y tab yma. So, ni stopio hwnna, a wedyn, nawn ni rannu sgrin yn fan hyn. Rannu'r sgrin yma efo chi. OK, so ar y sgrin yma, beth ni'n gweld ydy lawr yn y gwylod yn fan hyn, mae gennau yr app yma o'r enw Chat, ag dwi wedi dangos hwnni, so dwi'n dangos hwnni chi o gyfrifiadur sydd efo Windows 11 Home arno fo ar gyfer y pwrpas yma I chi gael gweld beth sydd yn digwydd efo yr kind of pethau ychwanegol sydd yn dod I fewn I Teams yn Windows 11. So mae'n bosib cuddio hein os da chi ar y fersiwn Pro neu fersiwn Enterprise, ond ar y fersiwn Home, mi newch chi weld yr botwm yma ar gyfer chat. A mae hwnna jyst iawn fel ffordd yn cymryd lle be oedd Skype o'r blaen, felly fydd hwnna'n dod â I gyd o'ch cysylltiadau chi fewn o Skype, ag fydd o yn cymryd lle mewn ffordd ac yn gadael I chi kind of sgwrsio efo pobl chi'n nabod a falle. A wedyn, o fewn y chat yma, dwi ddim am ddangos hwn I chi cos mae'n restro o'n cysylltiadau un yma, ond mae yna link wedyn o fewn y chat yma I agor Teams. Ond beth sy'n digwydd, os dwi'n agor Teams yn yr fersiwn yma o chat, mae'n agor y Teams yma sydd, newch chi weld, mae yna T gwyn, wel, T glas o fewn kind of sgwar gwyn yn fan hyn. Ag fydda I ddangos hwn I chi. Felly mae'r cysylltiadau chi lawr yr ochr yma, felly fysa'r ei fi yn dangos fyna, dwi jyst I cau hyn o lawr am rwan. Ond hwn di'r fersiwn personol o Teams, a wedyn dim ond chydig opsiynau da ni'n gael fan hyn. So, os dwi jyst yn minimeiddio hwnna unwaith eto, a wedyn, be newch chi weld ydy, dyma lle mae'r cymlethdod yn dod I fewn, mae yna hefyd fersiwn arall o Teams yn rhedeg yn fan hyn, a mae hwn yn T gwyn mewn sgwar glas. A be di hwn ydy Teams Work and School. Felly, os da chi efo cyfrif Office 365 unau ysgol neu gwaith, ydych chi wedyn am fod angen defnyddio hwn. Ag be wneith ddigwydd ydy, os da chi'n trio logio fewn er enghraifft i'r un cartra efo cyfrif gwaith, neu cyfrif ysgol, wneith o ddeud bod eich defnyddio chi ddim yn bodoli, felly bydd rhaid chi fynd i'r fersiwn arall I gael hwnna'n gweithio. Ag na I jyst dangos I chi y peth dwytha, excusewch fi, y peth dwytha dwi'n neud yn fan hyn, felly os da ni'n teipio fewn Teams yn fan hyn, newch chi weld bod y cymlethdod yn amlwg oherwydd mae gennym ni 2 fersiwn o'r app Microsoft Teams ar y cyfrifiadur. Hwn ydy'r un personol efo'r T glas o fewn sgwar gwyn, a mae gen i'r un fyma I gwaith ag ysgol. A dyna ni am yr live gyntaf yma. Dwi'n gobeithio bod o wedi bod yn ddefnyddiol I chi. Mae gennym ni PowerPoint dwi'n mynd I wneud ar gael I chi. So fydd hwn yn rhoi'r link na dwi wedi rhoi i'r fersiynau gwahanol o Teams. Ag os hoffech chi fwy o wybodaeth ar hwn, gallwch chi gael mewn cysylltiad efo ni ar unrhyw un o'n tudalennau busnes, neu ar Twitter, LinkedIn, neu Facebook,
neu gallwch chi fynd draw i'r wefan yn fan hyn a gyrru neges i ni. A fyddwn ni mwy na hapus i helpu chi. Gret. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni heddiw. Dwi'n gobeithio bod wedi bod yn ddefnyddiol, fel dwi'n dweud, ac na ni obeithio gweld chi ar un o'n lives ni eto yn y mis yn Ionawr. Diolch, Hwyl.